aprietas o rechinas tus dientes y crees que es normal? No, no es normal. Algunos de los problemas dentales derivados de trastornos psicológicos o incluso estrés es el bruxismo. Este consiste en rechinar o apretar tus dientes y el problema más grave de esto es el desgaste en estos mismos. Estos dientes se pueden desgastar tanto que hasta puede haber pérdida de los mismos dientes. Si tú sufres de este padecimiento, escribe abajo bruxismo y nos comunicamos contigo.